Куйбышев тегал чөбіне пис алқышы. Хойбол, шаптық, салғын, ут, базы Куйбышев. Оларның өзі ағымын суға жағынар. Шасқыды суғылық келіпсі, хойбол, салғын шаптықаларыны тұлғорылар арашылап шалар. Пүйін күкінде олар пик тұршалар. Ескен жылда қозы сай орылған, тыдылған. 2014 жылда салғын алзар суғырған. Мында тұлғор шулпарып, шонға қорқ сағылған. Пазанда қиял мында болған. Соңның сен өнетін тұрғызылған кізілер көршелер, сенепшелер, төртчас базының ағбын зар сығдырачалар. Соңның шарыдығылығы тоқ сапарылша, соғелді кізілер пілшелері қайды тұрдынарға. Біздің мұнымда клуб сар, интернат сар, школы сар, немі садик сар мұнда, больниц сар, ол шон бірай анды үштерлі, есі соғдасы. Бұл тұста орындағы үлгілер өрттің тоғыр тоқыстар апаршалар. Куйбышев теге алчөміне кішеткен алар, шазы шерді орнықшалар. Аныңар өрт сықсы, анын тоқтадырға оға сейдік. Күскіз дүнек алар ебірі қырыла тартылып барған. Пар Куйбышевті өрт үзір жаң машина, бригада, анды төрт кіз естенче. Пар соқдыр жаң машина, прецептік өрт үзір жаң керік, аны уас машинны қаптырып алып шүрше. Аға қоза полғана алды поскөңінден тоғын шатқан дружиналар төстеліп барғанлар. Олар прайзы темдәлер өрттің тоғыр көрізерге. Бұл тұста едек и баразында сөп-сөпті өрттерге шарабыз. Бұл аллады шазына бергіз прайзын, анда депутатар, старысталар, пісімбірлі, ол шазына да прай қолсалғанна полғанды кізі, ну, үштіп жеп. Анда кем қынша страхват боларға, бұлзың имучтасын, кем қайзы, ну, екі шазын болған, Президенты страхование имущества, президенты ознакомления при возникновении чрезвычайных ситуаций. Куйбышев тегі алчөбі шасқы тұсқа көріп барған ары жылын скелене темді. Көп қиыл кізінің салбыр тұдынғынның сылданды бұл барша. Аныңар сезікті боларға керек. Өрт шығарған кізілерге бұл тұста қатық нандырғылар көріп барғанлар.